unboxing time. No puedo. Tengo mi nueva KitchenAid. Estoy emocionada porque la otra que yo tengo, o que tenía en mi casa vieja, era de segunda mano. Entonces realmente yo nunca he hecho un unboxing de una KitchenAid y tanto que me gusta y tanto que le saco provecho. Así que como que ella estaba viejita, a veces no servía. Yo digo, esta casa necesita una KitchenAid nueva. Y listo, tenemos nueva batidora. ¡Qué hermosa! Y obviamente tenía que traer mi bowl de vidrio y mi bowl blanco. ¿Con cuál de estos creen que se ve mejor en mi cocina nueva?